suis sans famille. Je suis sans famille. Je m'appelle Rémi. Je m'appelle Rémi. Et je me balade. Et je me balade. Avec tous mes amis. Avec tous mes amis. Vitalis. Vitalis. Et Dolce. Et Dolce. Joli cœur. Joli cœur. Servino. Servino. Cathy et Rémi. Cathy et Rémi. Joli paysage, ma famille à moi, c'est celle que j'ai choisie, car on a besoin d'affection dans la vie. Venez avec nous dans nos aventures, plus on est de fous et moins la vie est dure. Je suis sans famille et je m'appelle Rémi et je me balade. Vitalis et sa troupe se dirigent vers Paris. Ils voudraient atteindre la capitale avant les premières chutes de neige. Mais ils sont encore bien loin de Paris quand une tempête de neige les surprend non loin de la ville de Troyes. Non, Rémi, tu ne dois surtout pas t'endormir maintenant ou tu vas mourir de froid. Oh Seigneur, aidez-nous à trouver un endroit où nous puissions passer la nuit à l'abri du vent, de cette neige. Arrêtez la fureur de cette tempête qui se déchaîne contre nous et nous empêche de marcher. Donne-moi la main. Et la nuit va bientôt tomber. Quand elle tombera, tout va geler et nous serons perdus. Nous allons mourir de froid. Allons, secoue-toi, mon garçon. Ce n'est pas le moment de se laisser aller. Secoue-toi. Allons. Tous tes amis sont inquiets, Rémi. Je crois que nous sommes sauvés. Enfin, nous le sommes peut-être. Regarde, on a coupé un arbre à cet endroit-là. Ça veut dire qu'il y a peut-être une cabane de bûcherons dans les parages. On est sauvés. Grâce à Dieu, nous sommes sauvés.
ce bon feu, nous retrouverons nos affaires sèches demain matin. Oh, excusez-moi, Dutch Zerbino. Personne ne les a entendus à part Capi et moi. Oui, je sais, mon vieux Capi, je les entends aussi. Essayons de ne pas alarmer les autres. Il ne fait pas très chaud par ici. Viens donc te mettre plus près. Attends, je vais t'aider. Oh! Oh! Écoute-moi, Rémi. Demain matin, nous devrons partir dès qu'il fera jour. Alors je prends la première garde. Endors-toi. Oui. Je te réveillerai au milieu de la nuit. Tu t'occuperas du feu. Oui. Alors, bonne nuit, maître. Bonne nuit. Qu'est-ce qu'on est bien ici, maintenant qu'il fait chaud. Je t'ai trouvé très courageux tout à l'heure. Je suis content de toi. Bonne nuit, maître Vitalis. Totalement épuisé, Rémi ne tarde pas à s'endormir. Les flammes du feu, Vitalis près de la cheminée, ses petits compagnons, tout cela danse une dernière fois devant ses yeux avant qu'il ne s'endorme d'un sommeil sans rêve. Non, Rémi ne rêve pas cette nuit-là. C'est peut-être parce que l'expérience affreuse de la tempête fait que tout ce qui l'entoure dans cette cabane semble déjà sorti d'un rêve. Exactement ce que je pensais. Ils nous ont flairés. Ils n'ont pas souvent des proies en cette saison. Alors ils sont affamés, ils n'ont plus peur de nous. Mais s'il y a une chose qu'ils craignent, c'est le feu. Il faut l'entretenir jusqu'au lever du jour. Seigneur, je suis si fatigué, je tiens à peine debout. Rémi! Rémi! Oui? Oh. Oh. Alors, réveille-toi. Oh oui. Écoute, c'est très important, surveille bien le feu jusqu'au matin. Quoi qu'il arrive, ne le laisse pas mourir. Bon, d'accord, je m'en occuperai, j'y veillerai. Et autre chose, il ne faut pas que tu laisses sortir les chiens d'ici, même s'ils insistent pour aller dehors, compris? Oui. Je compte sur toi, tu entends? Oui. Réveille-moi avant l'aube. D'accord. Je compte sur toi, Rémi.
N'oublie pas le feu. Tu as vu, on l'a échappé belle. Le feu allait s'éteindre, il n'y avait presque plus de flamme. Oh ! Ah, et maintenant, ma petite Dolce, je vais te manger toute crue. Ah ! Mais tu m'as cru, je t'ai bien eu. Eh bien, Zerbino, tu as encore faim, mon vieux ? Mais tu as déjà mangé tout à l'heure. Non, non, non. Oh, mais tu es si lourd. Oh, oh, oh. Bon, assieds-toi, ne bouge plus. Bien, c'est ça. Je vais te donner un coup de brosse. Allons, sois sage, bouge pas, calme-toi donc. Je te promets qu'en arrivant à 3, demain, je t'achèterai un bel à s'arranger. Mais je n'avais jamais remarqué. Tu as une très jolie fourrure, toi, dis donc. Hein, mon petit Zerbino? Oui, je sais, princesse, tu es jalouse, toi. Mais toi aussi, tu as une très jolie fourrure blanche. Et tu le sais très bien, n'est-ce pas, Dolce? Mais après une telle journée et si peu de sommeil, Rémi a bien du mal à maîtriser sa fatigue. Capi et Vitalis dorment d'un profond sommeil. Rendu 10 fois plus rusé par la faim qui les tenaille, les loups rôdent. Le sang et l'odeur du lapin se répandaient devant la cabane où dorment les chiens. Affamé, lui aussi, Zerbino se réveille. Dolce, elle aussi, s'est réveillée et elle suit Zerbino hors de la cabane. Mais dehors, bien sûr, les loups les guettent. Thank you.
Surtout, Rémi, ne laisse pas tomber la torche que tu tiens. Elle s'éteindrait et c'est notre seule protection. Oui. Regarde. Ils ont dû se faire attaquer ici. Dolce, Zerbino! Dolce! Rémi! Rémi, il est trop tard. Regarde cette trace. On a traîné leur corps dans cette direction. Si les loups les ont pris et s'ils ont pu les traîner ainsi, c'est qu'ils ne bougeaient plus et donc ils étaient probablement déjà morts, les pauvres. Sinon, ils n'y seraient pas arrivés, tu penses? Surtout pas avec Zerbino. Ta faute, ils ont fait une bêtise aussi. Moi aussi, tu sais, j'ai bien failli m'endormir quand c'était mon tour de monter la garde. Les chiens auraient pu se sauver à ce moment-là. Nous étions tellement épuisés tous les deux, ça aurait très bien pu m'arriver à moi aussi. Vous êtes bon, maître Vitalis. La vie des êtres humains est toujours marquée par cette cruelle séparation qui s'appelle la mort. Quand quelqu'un est mort, la seule consolation pour ceux qui restent est de supporter leur peine et de continuer à vivre. Et c'est aussi la seule consolation qu'ils puissent donner à l'âme des morts. Prions pour eux, Rémi, de toutes nos forces. Oui. Curieux, ça, j'aurais juré avoir fermé la porte de la cabane en sortant. Mon Dieu, joli cœur! Joli cœur! Joli cœur! Les loups n'ont pas pu l'emporter lui aussi avec les autres, c'est pas possible! Pauvre joli cœur, il a dû avoir peur quand nous sommes partis parce qu'il s'est trouvé tout seul et il s'est cru abandonné. Allons, tu es sauvé. Viens, joli cœur, viens. Allons, descends, ne reste pas là. N'aie pas peur, mon bonhomme, descends. Il ne descendra pas tout seul. Il est paralysé par la peur et le froid. On ne peut pas le laisser, il va mourir de froid. Je vais monter le chercher, moi. Tu es sûr que c'est prudent, Rémi? Mais oui. Je grimpe très bien aux arbres. Tout en grimpant, Rémi se dit, nous ne pouvons pas perdre encore un de nos compagnons. Et malgré les branches gelées et glissantes, Rémi grimpe sans hésiter et sans éprouver la moindre peur. Oh. Oh, joli cœur!
Dès le lever du jour, on se mit en route pour Troyes, parce que Joli Cœur avait un peu de fièvre. Devant la cabane, deux croix marquaient pour toujours l'endroit où Vitalis avait perdu ses chers compagnons. Adieu, docteur.